Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fuain biyari ókkolor ar kiccú hotá. Basá basá fuain ziín asé, iín biyar gorónor mazé tarár ugathá safor kiccú hotá onora fúno, ficottú asé. Ziyán niki nizor antas pec gorón 24 gonthá. Taráttu fusár loiyóre duniyar mazé hotá hoó foribó niki, yían kiyé no báfewa. Assalamu alaikum, all Rohingya scholar group ot asó de báiyain ókkol, murubbi ókkol, mufakkirin ókkol, acá gorí onora beggún gom asó. Eén to háilla uggúa video lama diyé, Nur Fottor Kiliye, Fottor Killa hoó de hé báiye, Mukor TV hoó de báriya. Toi ERC sombonde hodún hotá hoiyé, ziínor honó hákikot nái, ibá ektorfa hotá hoiyé de yían. Ibáye video híba nelebar agottú honó ERC r maincór loi honó contact no goré, fusár no lo. Toi ze hotágin híbaye hoiyé eriya. Toi híinor mazé bicí íbar mon kiyazi, mon zakka hodún hotá hoiyé de uwá. Toi hodún tec mari mari hotá hoó de íbar hodún andaz eriya. Insanottú honókkan hotá hoibar agottú dunú mikká saá foré, íba nize baze húde eçé judge boni giyé goi. Fésala yó nize húde gorér. Toi yían honó makul no, yían honó luwa no za hotá yín. Toi Aññí zudi nize baze judge boni giyé goi yían hoódde óile, luwa yó no za de óile hotá yín, hotá hoódde yían luwa giyé de none duniyair maincóre bisar doódde. Hotá hoóide yían luwa giyé de none duniyair maincóre bisar diyó de. Behétor buzó, ar biyar no goijjó. Biyaror hammán koumottí tulí félo. Yíane bála de. Tuáñra no nile aró 70,000 manúic asé. Rohingya koum aró bicí asé. Tuáñra yían no goró ar oinno ham goró. Añáráttu fusár loiyóre gorá foribó niki? Héndilla honó hotá nái. Fusár loiyó no foribó, héndilla loiyóre goróo no foribó. Asól hotá, ziyánor mazé guñça koume fáida fa, híyan zudi tuai goró dóile mata ká foittá, etodin de no mati, yá maittí diri, gom no laadde né, no lo ham yían no goró. Yían aññí tuáñráre mocára no dir, tuáñráre no dir mocára. Kiyólla guñça koumollá ziyán behétor buzí, yían hoiyí diri. Ze video uwá nelaiyé, video híbattú iín fouran lamai felon sa, ar maf son sa, añára ainda héndilla añára koumor talimor sombonde héndilla honókkan añára koumor loiyóre beyadobi no goríbo de yían, ar héndilla golti no goríbo de yían. Kiyólla yíanor zoriya bicí dil azari óiye, ze hammín añárar báiyainde koumollá gorí aiccí. Kiyólla héçe uggúa honó egana guccí honó tuai tuaire ainné de yá, Guñça koumor loi beyadobi no goríbo de yían maf son sain hoódde. Yían ki buzá foribó yá? Guñça beyadobi edde addobir mazé diyán tinnán hotá. Yían buzí faron sa. Tuáñra oinno decór passport loi, oinno decór mazé citizenship loiyó de, hétolla ijjot edde beijjot, sini farodde. Ruáingga ziín asé, iínottú kessú nái. Iínottú kessú nái. Iín cúruttu lóti arang sára. Añára cúruttu lóti arang sára. Kiyá? Añára honó decór na passport dijjí, na honó decór citizen loiyí. Tuáñra oinno decór passport loi, oinno decór citizen loi, héngoriyóre tuáñra koumor ham gorír buli hoiyóre sengor gudam mazé át odde dólla, tuáñrattú cisín keén lagedde, beyadobi no goríbo né, yían beyadobi no goró fán ar, beyadobi no goró fán hoódde, beyadob ubáre hoóde, zibáye addob siné. Ye tuáñra nize addob no sinó, tóile maincóre beyadobi no goríbo né, en hoiyóre koumottú maf sai aito hoó, en hoódde, hétolla yían hoiddé. Tó wajá óilde tuáñra nize, nizoré nize bicí kessú goijjó, bicí kessú zano buliyóre yían uggúa buzódde. Lekin koumor dorbaror mazé hín bicí hom. Uán hotókkonor mazé bicí kessú goijjó, héinla ekkán koume báfi faittó. Hotókkonot, zetókkonor mazé tuáñra, dase ki nam hoó, honó citizen no loi honó mikká, honó passport no dóri honó decór, zodi se tuáñra Rohingya koum zendilla asé, héndilla ham goródde óile, yá o decór passport dóri, o decór citizen dóri, ya Arang Ruáingar uore tíyaiyóre Arangín loi, ba dendase Ruáingar ham gorír buli hoóiyoré, zodi se ikká ikká Arang loiyóre duñródde óile, tóile hían Ruáingar liísot uddá dóra noza. Bala zoriyoré Ruáingar liísor mazé táiyoré héndilla ki házar maincé nogorénne? Ruáinga, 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 Ruáinga hoi duniya agagurar maincé ham nogorénne? Ruáingalla kiyá nam yían dóriyoré duñrile sairó mikká ekkána faida óiba. Faida hoódde honó mikkáttu bunda aiyé, honó mikkáttu hálka aiyé, honó mikkáttu bári aiyé, honó mikkáttu izzot aiyé. Kiyá nam yían loi duñra foredé. Ettór doóñr doóñr duniyar kót ókkol uddá nam yían loi duñredde yá. Doóñr doóñr dec ókkol uddá nam yían loi duñredde. Kiyá mozulum marilé ba faida fade, mozulumoré zodi basailé faida nofa. Basa fán gorí goríyoré mari faillé tói faida de. Tuáñra yó héçe bútotti ódode basa fán gorí goríyoré fuain biyar. Basa fán gorí gorí fuain biyar híinor ciyarmen none tuñí? Tuármen óile tuñí ekká aró bec nofa zaníba né? Uitará to hotá héçe kissú manúic baza nái dó asé, tuáñrar thím ene asó de. Edukecónor thím ene asó de, héçe ARC mazé beggún baza nái diyó héndilla yá asé, bana tuáñrar thíme marodde íba, guñça koum thíyare. Hétolla bana tuáñrar thímoré hoó giyé din, bekkúnoré no. Edukecón thímoré hoó giyé din. Loi diyan honó fuainde yó hoi no faribó. Toi ziín hóssa bissa ziín diya foré híin tará nize húde de. Aibar zaibar, háibar loibar táibar. Toi hétolla ze hotágin, ze fuainde nofa, toi ítara nofa de hétolla ítara zodi endilla kessú hoiyé de óile, yián ítarar bul, yián ítara golti goijjé. Kiyólla añára honíkkare honó nainsafi goijjé de, ya honíkkare no di de, héndilla honókkan eçe añárar átor mazé nái de hétolla añára yián hoi no faijjum, yián héndilla añára no goríyo. Toi emailor hotá hoiyé de, emailor juab no de, ya email añára eggúa time limit di, eto dinor timeor bútore tuáñra hagos di feçáiyo. Toi yar baade hagos fonna hon dile, añára fuain híinoré keéngorí ar hagos híinoré di feçái faijjum? Kiyólla, hár ekkán cizor time, schedule, date, eggúa tarík táke, hé dinor bútore añára ham goijjí, eçe honó ezzone ham no goré, uggúa thím hísafe fañs só háñt zone miliyóre ham goijjé, nizor time lagaiyé, eçe honó honíkkaye, honó honíkkattu timeor fucá yó no lo, din lagaiyé de híinor fucá yó no lo, honíkkattu tonká yó no lo. Yá hé hísafe guñça koumottí tuáñrare timeor fucá, ar baade tuáñra dase telifónor fucá, ín beggún guñça koumottí tuáñrare diya no forenné. No faró de híin kúñça dibálla gorór kiyá? Ziín kúñça dór, híin gorór kiyá? Kúñça diya foillé no gorá no foittó né koumoré. Yían dó húni giyé tuáñrare zoborzosti goittó no hoó. Yían kúñça diya foillé guñça koum thíyare gorá kiyá foré? Hók hotá honíkiye bordac gorí no fare. Golti óiye de yíanoré koumor hañsé át zur goríyoré toratori át tuli no félai. Héçe uore zaiyóre sína zuri, suror borgola. Nize kosúr goríba, aró borgola goríyoré maincóre dase maf sai aiyó, bidiyo lamai félo, en hoódde né. Añárar koumottí ki fonná foijjá óiye de né? Fonná aijjó foijjá no. Fonná aijjó foijjá no. Aijjó koumor fonná curuwat. Tuáñra cúrur mazé koumoré sor hoñcori diyó de íba. Koumoré sor hoñcori diyó de. Goijjó híyanor ya beton magór. Mane, goijjó yíanor tonká magór de no niya. Telifón hóssa, hotá íin kúñça dór hísafe. Ekkán. Yar baade zaiyóre arekkán cis, guñça koumot mazé aijjó 50 zon hoódde, tuáñra zeto zon niyó, niyó, híntu uitará niyé, tuáñra zuar gorí diyó, zeto zon niyé, niyó. Aró bicí manúic foribár edde foráibar asé. Tuáñra yalóta híinoré duniyar muúntu aníyoré, añára eto zon eén goijjé, eto zon eén goijjé, bicí dhoóñr bála hán goijjó de, bordac gorí nofaródde héndilla de né. Bicí dhoóñr bála hán goijjó, bála ham goijjó, ziyánor mazé niki koumor lak dui lak fuaindóre scholarship diya faiyó tuáñra mehénnot goríyoré héndilla né. Bekkúne mili báfile 50 zon no fura de no né. Aijjó foijjonto Rohingya fuainde fonná foródde 50 zona. Aró hoto faátiye loizaiyóre baade udda. Lekin ín bicí, bicí, bicí loizaibar edde zaibar asé. Mogor tuáñra rasta yían bon gorí diyó de, bon gorí doódde, híanoré maná goijjírar, bidiyo lamai félo, koumoré de asé, koumottí maf só, guñça de asé, ERC ttí maf só, en hoódde ERC ttí, ERC re honikiyóre gailó no di, honikiyóre huáiyo no goríbo. Ziín huá foijjé iín tuáñráre hoiyí de, tuáñra endilla golot ham gorá foddor óile no goró. Tonghá luwa foredde óile híin no goró. Ar guñça koumoré aijjó fonná foráibar cúru uddá no, tuáñra céc gorí dór. Ar zitará giyé tarár híinoreyó din tarík pasport bará foribó, híino bon gorí dór. Bon tuáñra goríba de no, lekin bon ói zaiboi de. Tuáñra endilla uitaré itaré intarviu luwat dola goríba de, eén goríba de, oón goríba de, añára ettór ham goijjí de, eén gorí faijjí de, iín goijjó de, híinor zoriya bon ói zaiboi de, hétolla agottú lota mana goijjí de. Toi híyan eto hazor hotá noóito buli tuáñra átot noloitá. Kiyólla? Tuáñrar fiçe uore foijjé de, hétolla luwa nozai eno hoór loór óiya. Lekin ainda bálai zodi thiañ luwa foredde óile, koumottí bálai firai luwa foredde óile, híin nogoró, koume híin nosá. Híin saitó buli óre koume abas diyaitó, nosá de, hétolla abas di nuaiyé de, yián buzí fara foribó. Ar tuáñra nize yó zano, tuáñrar namor mazé 42 házar kes asé Bangladecor mazé. Ibá loiyóre yar age tuáñra loizódde héndilla fuain dóra foriyóre Bangladecor mazé 2 lak 3 lak tiyar dóre suriya foijjé de héndilla tuáñra hoi faro. Hé fuaindor maa bafe hórat maiggé fuain ín suraibolla keme keme. Yiáno hoi faro. Yar hoi fari baade yó tuáñra hondilla ibá intarviu keén dódde? Fuain loizai óiye de, tuáñrar namor mazé, ERC guñçar namor mazé kes asé, ara Bangladec guñçar mazé. Tuáñra iín hoi fari baade yó, toóu tuáñra hoilla intarviu dódde ibá? Koume nobuzér, búta koum, hédduror mazé nam loi edde ham loi, dam loi, éddurot zoór goi, zailé yó zo, lekin mazé uggúa intarviu diyóre anewala zindigi uddá hóraf gorí felódde, híyan hoiyí de hétolla boddac gorí nofaróde. Boddac gorí nofaré, kosúr bon, gaat mazé petrol dile kena gorí óre fure. Tec mari, tec mari hotá hoó, en hoódde, yián tec mari hotá, zorurot mozin hoó forede. Zorurot mozin nohoilé hotá iín ham noóde. Kiyá bekkín honó borficcáf noó, ar iín honó Kuranor ayat noó. Iín goijjó de hotá híinoré borabor goríyoré hoilé tec maijjá hotá ói zagói de. Tec maijjá hotá ói zagói de. Sai, bekkíne kucíc goró, ziyanottú basi táibolla bóliyoré, Allaye beggúnoré basók. Ziyanor mazé nizor guñça koumolla bóliyoré faida ó, faille ham yián goró, nofaille nogoró. Ór lamai felon sa, ar fura koumottú maf soón sa, ar organizationottú yó maf soón sa. Ainda endilla honókkan golti nogoríbo de yián. Ar noóile fura koume híbare maf nogoríbo, ar organization yó maf nogoríbo. Toi hétolla añí All Rohingya Scholar tobassut yián hoitó saiyum, añárar awazsan, añár awazsan híba tok foóñso, ar híbare social media mazé aiyóre maf magito hoó. Ar noóile yián bicí ekkán dhoóñr ekkán issue óibo, fura koume híbare maf nogoríbo.